Mi tin e oportunidat awor aki di funshoná komo voorzitter di College van Korpschefs. Ke men uni e islanan huntu pa bringa kriminalidat. Nos ta bezig ku hopi proyekto. Anto sin e korpschef su gana, su motivashon, banda di e trabou duru ku nos ta hasi, pasobra e trabou ta duru. Sin su motivashon pa ke bringa kriminalidat pa e komunidatnan di e islanan karibeño aki, nos ta hopi pèrdí. Mi a kaba di sali Aruba ora mi a tende kon for di e hendenan ku ta bezig ku inteligensia, informashon, data. Ora mi tende kuantu problema nos tin serka nos, rondó di nos, over di nos. Anto nos mes, paso kriminalidat no tin motibu pa tene un budget, tòg? Nan no tin falta di material, nan no tin falta di nada. Anto nos e úniko manera ku nos ta bringando e kos aki, e úniko manera ku nos ta bringando ta di uni ku otro, pone kabesnan den un direkshon, anto ku e esfuersonan di kada un di nos un pa un. Anto Raymond Ellis, Sambo, Elario, Prisco ku ta bai pero tur lokual ku bo a siña nos ta keda. Ta nos tin ku hasi e diferensia. Anto nos a yega asina leu ora aki ku nos a stòp di bringa i yora pa material, pero disidí tambe ku nos ta dal e stap duru pa nos ta huntu komo un bloke pa nos logra esei. P'esei awe e rekonosimentu ku Gobièrnu di Kòrsou, Gobernador i foral Minister di Hustisia ta duna un kòrpschef, No mir'é komo algu chikitu. Ta super grandi den e pelea kontra di kriminalidat. Danki.